Ok, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, qhov no yog ib qho uas peb tuaj no uas nyob rau lub tsiab peb caug nyob rau Merced, California. Cov no kuj yog cov phab ej tag nrho. Kuj zoo siab hais tias hnub no lawv peb lub uas nim no rooj los cov booth no kuj nyob ua ke ces kuj zoo siab los ntsib lawv tag nrho. Nyob rau qhov ntawm no, xyoo no no ces uas kuv kuj muab xyuas los mus uas lawv kuj muaj ob peb daim movie tshiab no rau peb. Qhov no yog uas kwv Phwm Lis daim movie tshiab xyoo no, yog hais tias Nkauj Nab Siv Ceeb daim ob, lawv kuj tuaj muab rau qhov no thiab. Kuv kuj muaj ib daim yog uas dab ntxaug yog ua los ntawm kwv Yeem Thaj thiab, nws daim kuj tuaj muaj nyob qhov no rau tsoom pej xeem sawv daws uas tuaj ncig lub no thiab. Txiv daim no kuj yog hais tias tos lub rov yav laus, yog ua los ntawm kwv Keem Lis thiab. Nws kuj yog ib daim movie tshiab tawm tawm nyob xyoo no thiab ces daim kawg no kuj yog uas ib tsug 13 hnub yog phoj ob uas ua los ntawm uas kwv Txhaj thiab Phom nkawd thiab. Ces zoo siab uas kuv kuj ho tuaj ntsib nej sawv daws nyob ua ke no thiab, kuv los kuj tuaj, peb nyob qaum teb tsis thiab no ces peb kuj tuaj tag nrho rov qab teb thiab. Zoo siab Phom, koj nyob sab tom no no ces kuv uas piav me ntsis ntawm koj daim uas ib tsug 13 hnub no no ces uas no qhia me ntsis. Zoo siab rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, nej tau pab txhawb nqa wb daim kab xev ib tsug 13 hnub daim ob thiab daim ib tag los. Daim ob no xyoo no wb ob tug los yog ob tug pheej, wb kuj tau mus ua ib daim no rau nej sawv daws tau saib. Tshaj lus mus rau kuv tus tub rau qhov kuv txhawm ntswg dhau ces yeej tsis pab tsis tau kuv tus kheej. Daim ko yog ib daim yeej ua txuas continue daim ib thiab xwb na. Txuas daim ib thiab, kuj ua daim ib ces yog ua sab neeg mus rau sab dab, ho daim ob ko ces ua sab dab rov qab los sab neeg, ces yeej yog ua neeg lub neej los yog ua dab neeg ntawm Hmoob los yog keeb kwm ntawm Hmoob na. Hnub no kuv kuj pom nej plaub tug phab ej no thiab uas kuj nyob ua ke ntawm no ces neeg mas kuj los sab zaj no coob kawg los thaij duab los ub los no ntau thiab ces kuj yog thaij duab ib nrab muag movie ib nrab tib si thiab kuv kuj pom tias cov movie kuj mus tau zoo thiab yom. Yog, yeej ok thiab mas sawv daws yeej txhawb nqa peb cov movie kawg no li lawm, yeej tsis muaj tshaj no lawm. Movie Hmoob yeej tsuas npaum no. Zoo siab ntau kuv, peb tuaj rau Merced no thiab kuv zaj movie hu tias Dab Ntxaug no na. Ces kuj ua txog peb Hmoob tej keeb kwm yav tas dhau los dab ntxaug cov dab nqau ntshav no yom. Ces zoo siab ntau tuaj no peb kuj, puas tas li koj hais peb kuj plaub leeg peb kuj nyob sib cab daws no xwb. Zaum no yog thawj zaug uas peb plaub leeg phab ej na, uas peb nyob rau teb chaws Amelikas no kuv xav tias yeej muaj coob leej thiab tab sis peb plaub leeg no yog peb tug phooj ywg peb kuj los ua zaj koob muaj tsuam ib zaug ua ke thiab. Tab sis tam sim no peb nyias ua nyias li no los peb zoo siab tias niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv tseem sib sib zog txhawb peb plaub leeg kawg nkaus. Yog sawv daws txhawb li no xwb ces peb tseem ua movie yav tom ntej no ntau ntau rau sawv daws saib thiab. Es peb plaub leeg no peb tseem mus Fresno thiab, yog leej twg tsis tau pom peb cov nam no los tuaj ntsib peb pem Fresno na. Nkauj Nab Siv Ceeb daim ob lawm. Yog kawg. Nkauj Nab Siv Ceeb daim ob no yog kuv txuas daim uas Nkauj Nab Siv Ceeb phab ib twb tau plaub xyoos no los no lawm. Ces kuv kuj npaj hais tias kuv cov flight coob coob tus sawv daws kuj tab taij kuv thiaj ua thiab. Ces kuv ua tau twb muaj rau peb yav qaum teb los rau Sacramento no lawm, cov los rau hauv Merced no thiab. Ces kuv kuj cia siab tias peb cov peb no los peb yeej tseem yuav muaj hauv Fresno, cia siab tias kom sawv daws tuaj support thiab. Piav me ntsis saib koj cov plaub hau ntev ntev los yog plaub hau puas no plaub hau tiag tiag. Kuv cov no mas kuv tau muab rub kiag kom kuv thiaj ntseeg. Cov no tsis yog puas na. Ok, ntev npaum no, puas yog npaj los ua daim movie no thiab los yog li cas thiab? Yog muab hais tiag tiag qhov tseg no no mas kuv plan hais tias next year kuv yuav ua ib daim movie drama, movie action na, ces kuv thiaj li tseg cov plaub style cov movie qub qub thaum ub no na. Ok, alright. Kwv Keem, koj daim ne? Nyob zoo. Rov lub rau yav laus no nws yog li cas thiab? Tos lub rov yav laus yog ib zaj movie sib hlub thiab, tiag tiag mas xyoo no yog ib xyoo uas zoo na yom. Yog 2015 2016 kuv xav tias yog tus lej zoo heev. Kuv xav ua zaj movie no coj los ua khoom plig pub rau cov niam cov txiv cov laus lawv tau saib thiab no thiaj li txhob xwm ua zaj tias tos lub rov yav laus rau kom cov laus txhob tu siab thiab na. Rau qhov cov tas los mas muaj cov hu nkauj tias tsis tos thaum laus no ces cov laus kuj tu tu siab thiab no ces kuv thiaj li txiav txim siab tias cia los ua zaj tias tos lub rov yav laus los muab dej siab dej ntsws txhawb rau cov laus thiab. Ok, good. Alright, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas kuv coj peb los saib no plaub tug phab ej no muaj sij hawm tsawg tsawg uas lawv thiaj tuaj nyob tau ua ke thiab vim tias muaj nyias hauj lwm thiab ces zoo siab uas pom koj los pem no ntxiv tab yog tus nrad mas yog huam nab laib lawm na, tsis muaj tus huam nab laib ces cov phab ej no kuj tsis haib thiab lauj, nws tsis muaj tus laib thiab cov phab ej thiaj haib thiab no yog. Ok, ces zoo siab uas kuv kuj ntsib lawv sawv daws no thiab ces uas xyoo laus tas lawm xyoo tshiab yuav tuaj lawm ces uas kuv kom nej ib leeg hais ib lo lus uas xyoo tshiab rau cov fan rau sawv daws los cov niam txiv sawv daws thiab kuv pib ntawm koj no xwb, yus yog ib tug neeg paub paub lawm ces koj foom ib lo lus los lawv zoo siab na. Ua li ntawd mas, ua tsaug na, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm tsis muaj dab tsi na, kuv yog ib tug tub Hmoob thiab kuv muaj lus ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv uas nej pab txhawb kuv los tas ob peb xyoos dhau los thiab tsis tas ntawd los xyoo tshiab lawm thov kom sawv daws khwv dab tsi los tau dab tsi, kom uas kev mob kev nkeeg sawv daws tsis txhob ntsib na, es kom peb Hmoob tsuas muaj yeej tsuas muaj vam meej lawm yav tom ntej xwb. Ua tsaug ntau na. Ntawm kuv thov txhob koob hmoov pub rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob txhua txhua lub teb chaws. Xyoo laus tas lawm, txhua txhua yam phem yam tsis zoo los thov muab xaus rau lub xyoo laus mus. Yam tshiab thov kom peb txoj kev xav txoj kev ntshaw kev vam meej nrog lub xyoo tshiab no yav tom ntej. Kuv los ib yam nkaus thiab, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm ces yam phem yam tsis zoo cia dhau mus, xyoo tshiab no kom sawv daws ua ub no los ua tau thiab ua txog ntau sawv daws txhawb txhawb nqa peb cov movie cov yeeb yaj kiab txhua txhua yam, tsis hais peb cov ua movie xwb los kom peb ua tau zoo tshaj qhov no, ho cov ua lag luam cov ua ub ua no los tej ntawd los kom sawv daws ua tsuas muaj nce tes raws li lub xyoo tshiab xwb. Ua tsaug ntau. Zoo siab na, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, thov kom tag nrho peb ib tsoom Hmoob sawv daws thoob ntiaj teb thoob qab ntuj no, kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom sawv daws nyob lug ntxhi mus lawm yav tom ntej na. Zoo siab ua tsaug tag nrho rau peb haiv Hmoob cov nyob deb nyob ze tib si. Xav kom peb cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij sawv daws noj qab nyob zoo. Tus muaj mob los xav kom noj tshuaj zoo mus, tus tsis muaj mob los thov kom txhob muaj mob ntxiv, es kom peb Hmoob coob zuj zus xwb. Peb sib pab zaum no yog ib qho zoo tshaj plaws nyob hauv peb Hmoob keeb kwm na. Peb yuav tsum sib hlub peb, yog peb tsis hlub peb lawm leej twg thiaj hlub peb? Cov kwv tij Hmoob, peb nyob qhov twg tam sim peb nyob qhov no na, ces thov nej sawv daws sib hlub thiab mog. Ua tsaug.